бар дүйнөнүн барынан качып Hanife бүгүнкү өзүңө арамсыз болсун, шашып бул белектер кызыл кызыңыздын атынан тосуп алчы бар. кучагың ачып Күнүңүз мага чексиз бул аламда сүйүңүз. Аянычым сырдашарым желегим жаным апа узак өмүр сүрүңүз. Сиз бар үчүн жашоомага санасыз, сиз бар үчүн кадам таштайм катасыз. Акыл манын кеңешерим апаке, теңдеши жок мага ийик кадамсыз. Оба апа чарчабаган жүрөксүз, кыш айбаган тажабаган өйдөксүз. Айым күнүм мага сиздей нур чачпаган бир өмүргө бакыт берет. Меремеңе меңире такыш апа сени көргөнү келди апа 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 сени көргөнү келди бул өмүрдө барысы жалган жүз калоонун 90 арман менде убакыт сенде жок biz Kudagıyыбыз Anipa'nın jana kelinim Kanzadanın ökön tuğulgan gününü ötkөрүп жатабыз. Манекте отурган бардык тууган урук, Anipa'nын балдары, uzактагы кыздарга
Uşularga desoluk kalayım. Uzun ömür kalayım. Kayıtlı olsa hem tinç olsunlar Allah'ım. Bana özüm balam kelimem. Vaktılı olsun, yürülerden olsun. Balalı çakalı olup kesinler. Ha, tuğan uruklar. Hem Kırgızstan tinç olsun, elcisiz tinç olsun. Şunda tuğlan günler ötkörüp yürüşebilsinler. Bardığına desoluk kalayım. Uzun ömür kalayım. Silerden desoluk uzun ömür kalayım. Gelecekten canıcılar mı? Onun orada. Ömrünüz uzun bolsun, da sağlıkta bolun. Baldarınızın baktığını görün. Kızlarınız baktılı bol yürüyorsun bargan жерде. Балдарың не дейсіз? Жақсы, сіздерді балдарыңыз менен. Таза да сенің туған күнің менен екен. Туған күнің менен ömrünüz uzun bolsun, бактылуу болула. Сиз экөө балалы чакалы болуп көп жашап жүрөсүңөр. Kular belki dünya baktılıklı versin, karılıklı versin, bağırdığına çın diye soluk, bağırdığına rahmet etten şul tuğlan kümge kelsinler, rüy bilenler tınç olsun, nevrelerin ömürleri uzun olsun. Çünkü oynap gülüp yürüyorlar. Бүгүнкү туулган күнүңүз кут болсун. Amin. Ар дайым ушундай сый урматтын үстүндө жүрө бериңиz. Катарыңыздар эч качан бузулбасын. Эң жаман күнүңүз ушундай болсун. Ушул алыста жүргөн кыздарыңыз жана сизди урматтап, сыйлап келип отурган күйөө балаңыз, кызыңызга ушуларга ак батаңыз берип коюңуз. Oyun oğlaklar aytkan kesin. Rahmat, sizlere kuş ketsinler. Kızlarıma birinciden den soğuk olsun, baktılı bolsun, үй бүлөсү менен жакшы ынтымактуу, жакшы жүрсүндөр. Күнсулуу кызыма дагы ден соолук берсин, бактылуу болсун, максатыга жетсин. Дайыма күлүп, ушундай күнлөрдө, жакшы күнлөрдө, сиз да урматтап жүрөсүңөр.